a lu ai manap, dahpawt kalang mi bai, Karai Kasang gaw masha a myi man n tau yu ga ai, ngu ai ga baw hte wenyi n-gun jawm la ga. Karai, yawng a grau htum karai, chyoi pra karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau tik htum karai. Galati ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, 6 hte 10 laman rawng ai chyum ga kaw na anhte la ga, kaji 6, arawng lu ai nsan ai ni chyawm gaw, kaning re ai ni rai nga ma kun? Ngai hte n seng ga ai. Karai Kasang gaw masha a myi man n tau yu nga ai. Dai arawng lu ai ni nsan ai ni gaw, ngai hpe hpa mi mung n sharin set ya mi ai hta n ga? Ndai daw kaji 6 kaw na lam hpe yu ai shaloi e, kasa Pawlu a lam hpe myit yu ai shaloi, Hkristan ni hpe manu mana hkra zingri zingrat ai wa shi rai nga ai. Ndai prat na mabyin ga hku nga yang gaw, dalan kaba rai nga ai. Ndai zawn re ai wa hpe kasa aya bai jaw ai, ngu ai gaw, Madu Yesu Hkristu gaw masha a myi man hpe n tau ai. Shi jai lang mayu ai wa hpe jai lang ai. Shi gaw masha a myit masin hpe yu nna amu galaw ai lam rai nga ai. Kaji 7, matu gadoi hkam ai ni hpe dai kabu gara shiga hkaw dan na ahkang, Petru lu la ai hte maren, matu gadoi n hkam ai ni hpe hkaw dan na ahkang, ngai nan du la ai gaw, shanhte mu ma ai. Kaning rai nme law, matu gadoi hkam ai ni a matu mara Petru hpe kasa aya tang ai wa gaw, maigan amyu ni a matu mara ngai hpe mung kasa aya tang da ni ai. Shing rai, ngai hpe jaw da ai chyeju mu ma ai shaloi, dawhpum dawnu ngu ging ai nsan ai Yaku, Kehpa hte Yawhan hte gaw, shanhte nan matu gadoi ai ni hpang de sa na ma ai rai nna, anhte gaw maigan amyu ni hpang de sa u ga, kanawn manang ngu ai hkra lata gaw ngai hte Barnaba an hpe jaw mi ai. Daw kaji anhte 7, 8, 9 du hkra re ai ya hti ngut wa ai. Ndai kaw yu ai shaloi asan sha tsun dan ai. Matu gadoi hkam ai ni hpe kabu gara shiga hkaw na kasa aya Petru lu la ai. Maigan amyu ni hpe hkaw na, kabu gara shiga hkaw na aya Pawlu shi lu la ai. Kasa aya hpe jaw ya wa gaw Yesu Hkristu hkrai rai nga ai. Yesu gaw shi a masing nga ai hte maren, masha a myi man n tau ai sha, jai lang asung shawn ai lam hpe mu lu ai. Matut nna, daw kaji 10, matsan mayan ni hpe anhte dum nna, shanhte ra ma ai hte, ngai nan dai lam hta grai shakut sharang mayu nga nngai. Kamsham ai ni shada lachyen lahka n nga ai sha, shada karum madi shadaw hkat ra ai lam hpe tsun sharin nga ai. Ya ndai ga gaw Yerusalem na Yuda kamsham ai ni kaw e ndai kawsi hpang gara hkrum ai, ndai zawn re mabyin lam hta e karum na matu, ya Galati de nga ai masha ni hpe Pawlu shi hku na tsun shadut ai lam rai nga ai. Ndai chyum daw hta sharin la lu ai lam langai gaw, kasa Pawlu gaw shi hpe e Madu Yesu Hkristu kasa aya jaw ai. Kasa aya jaw ai shaloi e shingran ga jaw ai. Shi hpe asan sha shingran madun ai, kabu gara shiga lam hpe htawng madun dan ai. Dai majaw, shi gaw grai rai na hkrit hkam ai zawn re ai, arawng lu ai zawn re ai, ndai ni kaw na hpa mung shi n sharin la ai ngu hpe, ndai gaw asan sha shi tsun nga ai. Shi hpe lata san ai gaw maigan amyu ni matu, Petru hpe lata san ai gaw Yuda amyu ni matu, dai majaw gaw kasa aya ngu ai ndai arawng aya gaw maren sha nga ai lam hpe shi tsun nga ai. Dai majaw kasa Pawlu gaw ndai ga shaka ningnan kaw shagun laika 13 ka ai. Dai majaw gaw ka-ang hkup gaw Pawlu a laika ngu na lu tsun ai. Dai majaw gaw, Karai Kasang shi hpe jaw da ai myit chye myit chyang myit nyan wenyi a n-gun atsam hte shi jahpaw jahprang ya nga ai lam grai law ai hku re ai. Dai majaw anhte ndai chyum mungga sharin achyin ya ai lam hpe anhte atsawm madat mara ra ai, ngu nna sharin la ga. Lahkawng hku nna gaw hpa baw rai ta nga jang, kamsham ai ni gaw shada da lachyen lahka n nga ai sha, amyu n hka ai sha, ra kadawn wa hpe karum hkat na matu, ndai gaw kasa Pawlu sharin ya lam rai nga ai. Dai majaw, ya anhte mung Hkristan hpunau ni hpe, yak hkak hkrum ai ni hpe karum shingtau na, ngu ai gaw, ndai wenyi makam masham a lam hku na anhte hpe sharin achyin ya lam re ngu na anhte jawm sharin hkam la ga law, grai chyeju kaba sai. Madu a ntoi hta hkawm sa na, hkungrawng ai lam hpe tam nga na. Madu a ntoi hta hkawm sa na, nta wa lam hpe tam na. Du gaw nhtoi tengma ai hte lam rai na, anhte shi hpe kam ra. Nsin hpe awng dang hkra, myit mada lam jaw, Madu a ntoi hta hkawm sa yang. Hkrun lam yak ting, nsin hta anhte kadaw yang, Hkristu dun woi, shi anhte hpe dun woi na, Madu gaw kamhpa mai, Madu gaw kamhpa mai, tengman ai hte nhtoi rai. Madu a ntoi hta hkawm sa na, hkungrawng ai lam hpe tam nga na. Madu a ntoi hta hkawm sa na, nta wa lam hpe tam na. Du gaw nhtoi tengma ai hte lam rai nga, anhte shi hpe kam ra. Nsin hpe awng dang hkra, myit mada lam jaw, Madu a ntoi hta hkawm sa yang. Du gaw nhtoi tengman ai hte lam rai nga, anhte shi hpe